Wel, bore da iawn, a chroeso cynnes i chi i'n gwasanaeth ni. Yma o Lansanan ar y gychwyn blwyddyn newydd a blwyddyn newydd a i bawb ohonoch chi sy'n ymuno yn y gwasanaeth ar-lein heddiw. Da ni am gynnal ychydig o wasanaethau ar-lein yn y cyfnod fel ag yma hi ar hyn o bryd, hefo nifer o capeli ni ddim am gynnal gwasanaethau, ond da ni'n gobeithio na trefniant tymor byr fydd hwn. Ac mi fydd yna fwy o wybodaeth dros yr wythnosau nesaf ar llais brolau. Ond da ni'n diolch bod ni yn gallu parhau i addoli ella nad ydym ni yn cyfarfod efo'n gilydd, bod ni'n gallu gwneud hynny trwy gyfrwng y we. Ac ar gychwyn blwyddyn newydd, dwi'n meddwl bod o'n dda i ni ddod mewn gobaith, dod mewn ffydd, yn ymwybodol bod yn Duw ni yn Dduw sydd am yn bendithio ni a bod o'n briodol i bobl yr arglwydd geisio moli'r arglwydd hefo'i gilydd. Mae Salm 149 yn deud fel hyn: Molwch yr arglwydd, canwch i'r arglwydd gan newydd, ei foliant yng nghynulleidfa'r ffyddloniaid. Bydded Israel lawenhau yn ei chriawdwr ac i blant Seion orfoleddu yn ei brenin. A dyna, trwy arweiniad yr Ysbryd Glân, y byddwn ni gobeithio yn ei wneud lle bynnag ydych chi bore yma, neu pryd bynnag ydych chi'n ymuno ar gwasanaeth hwn. O'n i'n deitha chi bod ni'n gobeithio parhau ar trefniant hwn am chydig o wythnosau. Da ni'n falch iawn o allu deud yr wythnos nesaf mae parchedig Dewi Tudur Talsarna fydd yn pregethu ni, os dyw ei mynd, ac yna yr wythnos wedyn Aneirin, y parchedig Aneirin Owen, fydd yn arwain ni i air Duw. Felly diolch iddyn nhw am gytuno, a da ni'n gweddio bendith ar yr holl oedfaon dros yr wythnosau nesaf yma. Dewch i ni gychwyn felly yn briodol ar gychwyn blwyddyn ac ar gychwyn y gwasanaeth. Dewch i ni ddechrau trwy droi at Dduw a gweddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn rhoi clod a mawl i ti y bore yma. Am gyfle o'r newydd i wrando ar dair di. Am gyfle i ganu clod i ti. Y Duw tragwyddol. Y Duw anghymharol yn ei gariad, yn ei amynedd, yn ei ddaioni. O arglwydd sanctaidd, da ni yn cyflwyno'n hunin i ti bore yma, yn gofyn y byddi di trwy'r Ysbryd Glân yn gweithio yn rymus yno ni. Yn helpu ni i weld gogoniant Iesu Grist yn gliriach. I ni ryfeddu, i ni allu ymateb i'r hyn yr ydym ni'n glywed o dair di, mewn mawl, mewn diolchgarwch, mewn ffydd ac edifeirwch. Ond o dad, da ni angen dy help di i wneud y cyfan. Ti'n gwybod am gyflwr yn calonna ni, ti'n gwybod am sefyllfa yn bywyda ni ar hyn o bryd. Y dryswch, yr ofn, yr ansicrwydd, ac felly da ni'n gofyn i ti ymwneud â ni yn y ffordd rwyt ti'n gwybod sydd ora ar yn cyfar ni. Ac arglwydd, maddau ni yn balchder, maddau ni yn bod ni yn aml iawn yn meddwl na ni sy'n gwybod ora. Helpa ni felly i ymroi i daddoli di, ac i fod yn barod i'r hyn sgyn ti ar yn cyfar ni heddiw. Da ni'n gofyn, hyn i gyd, da ni'n gweddio dy fendith di, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. A dewch i ni foli felly hefo'n gilydd wrth i ni wrando neu canu y geiriau yma am y gŵr clwyfedig sydd wedi dod i'n plith ni. Wrth gwrs, ychydig wythnosau, wel llain ychydig wythnosau ychydig ar ôl y dolig, da ni'n cofio am ddyfodiad mab Duw Iesu Grist i'r byd. Ond mae'r emyn yma yn ein helpu ni i gofio pam y daeth o i'r byd a sut mae fywyd, i farwolaeth a'i atgyfodiad o yn golygu cymaint i bobl yr arglwydd ym mhob rhan o'r byd. Wr clwyfedig oen fy niw, gwrthodedig un, holl bechod dyn a llyd y tad a'r ysgwydd Iesu gwyn. Heb un gair fe aeth i'r prawf drwy y gwawd arloes, ildion llwyr i lwybr Duw dan goron ddrain a chroes. Croes fe Iesu sy'n iachawdwriaeth.
Wel, da ni'n ymwybodol bod yr cyfnod dwytha yma, wel, y 2 flynedd dwytha bron erbyn hyn, wedi bod yn eithriadol anodd i nifer ohono ni. Ac yn enwedig felly, da ni'n ymwybodol o'r pwysa sydd wedi cael ei roi ar rai sydd yn y maes iechyd a gofal. A gymaint o wasanaethau sydd wedi gorfod stopio yn sgil y pandemig. Ac un ohonyn nhw, da ni'n ymwybodol iawn ac yn ddiolchgar iawn am eu cyfraniad nhw dros y blynyddoedd, ydy y gofal dydd Capel Waun Goleigoed, sydd dwi'n meddwl wedi bod yn dathlu 10 mlwyddiant yn ddiweddar. Da ni'n gwybod am nifer o deuluoedd ac unigolion sydd wedi derbyn gofal eithriadol ganddyn nhw yno. Ond wrth gwrs, yn ystod y pandemig, mae yna nifer o'r hyn maen nhw wedi arfer i wneud wedi gorfod dod i ben, a mae gweithgaredd codi pres nhw wedi gorfod stopio hefyd. A dyna pam da ni fel gofalaeth wedi bod yn hel tuag atyn nhw dros gyfnod y Nadolig yma. Ac felly, os nad ydych chi wedi cael cyfle i gyfrannu eto, croeso i chi wneud, mi fyddwn ni'n derbyn y cyfraniadau hyd at ddiwedd mis Ionawr, a ewch chi wefan yr ofalaeth neu darllen llais Bro-Aled i gael mwy o wybodaeth ynglyn â sut mae cyfrannu tuag at yr achos arbennig yma os ydych chi'n dymuno gwneud hynny. Da ni am gael cyfle wan i weddio hefo'n gilydd, lle fyddwn ni wrth gwrs yn gweddio drost bobl sydd angen gofal, pobl sydd yn dymuno rhoi gofal a gwasanaethau eraill ynghyd â nifer o faterion eraill ar gychwyn 2022. Ac ar ôl i ni weddio, a mi fyddwn ni'n gorffan y weddi hefo gweddi'r arglwydd, mi fyddwn ni'n cael yn darlleniad o ail benod yr Efengil yn ôl Mathew wedi hynny gan Gweno. Ond dewch i ni dawelu a gweddio hefo'n gilydd rwan. O Dduw cariadus, da ni ar gychwyn blwyddyn newydd yn diolch i ti am dy holl ddaioni, yn diolch i ti am dy holl ffyddlondeb tuag ato ni dros y flwyddyn a theibio. Da ni'n gwybod o dair di, dy fod i wedi caru dy bobl cyn seilio'r byd, a'i sancteiddio nhw, a'i mabwysiadu nhw'n blant i ti dy hun yng Nghrist, a bod aberth rhyfeddol dy fab ar y groes, yr un da ni newydd ganu amdani hi, bod yr aberth honno yn golygu maddeuant, heddwch a bywyd tragwyddol. Diolch i ti, o Dad, bod dyfodiad Iesu Grist yn newyddion da i bobl o bob cwr o'r byd, ym mhob cyfnod. A da ni yn gofyn y bore yma am dy help di i ni daflu'n hunin ar dy drigaredd di, wrth ddod at Iesu Grist mewn ffydd. Helpa ni i ganolbwyntio nid ar be da ni wedi wneud, neu be da ni'n bwriadu wneud ar gychwyn blwyddyn newydd, ond helpa ni trwy ysbryd glân i ganolbwyntio ar be wyt ti wedi gyflawni trwy dy fab annwyl Iesu Grist a'i fuddugoliaeth ryfeddol o drost bechod a marwolaeth. Helpa ni trwy ysbryd i ganolbwyntio ar gadernid dy addewidion di. Y ffaith bod yr hyn yr wyt ti wedi addo yn dair yn gwbl ddiogel i ni, a bod angen i ni ddal gafal ar hynny mewn byd arswydus o anwadal. Da ni diolch i ti am dy dosturi, am dy amynedd di ball di tuag at dy bobl, dy ras di sy'n golygu nad ydyn ni'n heiddi dim yn Iesu Grist yn bod ni'n cael derbyn cyfiawnder, yn bod ni yn cael derbyn dy bresenoldeb di trwy'r ysbryd, i'n arwain ni, i'n nerthu ni, i'n atgoffa ni o'r cariad hwnnw nad os na neb na dim yn gallu'n gwahanu ni oddi wrtho fo'n Iesu Grist. O arglwydd sanctaidd y bore yma, da ni yn cyflwyno i ti, unigolion, teuluoedd, pobl sydd wedi bod ar yn meddwl ni dros yr wythnosau dwytha yma oherwydd bod nhw wedi profi sefyllfaoedd enbydus, boed hynny oherwydd salwch, oherwydd profedigaeth, neu oherwydd amgylchiadau teuluol gwahanol. Da ni'n pledio ar ei ti ymwneud yn dyner hefo'r rhai hyn, sydd yn byw yn cymunedau ni, sydd yn gyd aelodau hefo ni, o arglwydd gwarchod nhw rhag teimlo nad oes na obaith. Atgoffa nhw arglwydd mai ti ydy'r un sydd yn noddfa ac yn nerth yn gymorth hawdd dy gael mewn cyfyngder.
A plis, trwy dysbryd glân, cynorthwya ni i allu bod yn gymorth i bobl o'n cwmpas ni. I wybod be i ddeud, be i beidio wneud, i wybod sut allwn ni roed yr help ymarferol yna. Ac wrth feddwl am hynny, da ni'n gweddio drost elusenna, sefydliadau, gwasanaethau fel y Gwasanaeth Iechyd, fel gofal dydd Waun Goleigoed, fel yr holl ofalwyr yr ydyn ni'n gwerthfawrogi gymaint i gwaith nhw. Da ni'n gwybod am yr heriau yn enwedig yn ystod y pandemig yma o arglwydd rhwng nerth i bob unigolyn sydd yn gwneud y gwaith pwysig yna. Helpa'r arian i fynd i'r lle cywir ac yr heriau sicrhau bod yr rhai sydd mewn poen sydd wedi caethiwo yn cael y gofal priodol, yn cael y sylw maen nhw i angen ac yn ei heiddi. O Dduw ein tad, da ni'n cydnabod yn gwendid ni, da ni'n cydnabod yn pechod anheuogrwydd ni. Mor hawdd ydy'n calonna ni fod yn oer. Mor hawdd ydy ni fyw yn bywydau hebdda ti a titha'n greawdwr a chynhaliwr popeth byw. Maddau ni am hynny, maddau ni bob pechod, balchder ac anghyfiawnder, a trwy dysbryd rhoi ni ar gychwyn blwyddyn newydd, syched o'r newydd, i dyfoli di, i dadnabod di yn well o arglwydd Iesu trwy dair, i wasanaethu yn cymunedau ni ac i dystiolaethu i'r newyddion da. Y newyddion da bod na waredigaeth, bod na fywyd newydd i'w gael trwy fuddugoliaeth Iesu Grist. Tosturia felly, a gweithreda yn plith ni, nertha dy bobl ym mhob rhan o'r byd os gweli di fod yn dda. Wrth i ni ofyn hyn i gyd, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, yr un am dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau ni yn dyledion fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wedi iddynt y Mathew, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd ac yn dweud, Cod a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a ffô i'r aifft, ac aros yno hyd nes y dywedaf wrthyt, oherwydd mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn ei ladd. Yna cododd Joseph a chymerodd y plentyn a'i fam gyda gef liw nos ac ymadael i'r aifft. Arhosodd yno hyd at fyrwolaeth Herod fel y cyflawni dy gair y lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, o'r aifft y gelwais fy mab. Yna, pam ddeallodd Herod iddo gael ei dwyllio gan y seryddion, aeth yn gynddeiriog, a rhoddodd yr chymyn i ladd pob bachgen y Methlehem a'r holl gyffiniau oedd yn ddyflwydd oed neu lai, gan gyfrif yr amser yr holodd y seryddion. Felly y cyflawnwyd y gair y lefarwyd trwy Jeremia'r proffwyd. Clywyd llef yn Rama, wylofain a galari dwys, Rachel yn wylo am ei phlant, ac ni fynnau ei chysuro am nad oeddent mwy. Ar ôl i Herod farw, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos mewn breuddwyd i Joseph yn yr aifft, ac yn dweud, Cod, a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a dos i wlad Israel, oherwydd bu farw yr rhai oedd yn ceisio bywyd y plentyn. Yna cododd Joseph a chymrodd y plentyn a'i fam gyda gef a mynd i wlad Israel. Ond wedi clywed bod archeolus yn teyrnasu dros Jwdea yn lle i dad Herod, daeth ofn ar Joseph fynd yno. Cafodd ei rybuddio mewn breuddwyd ac ymadawodd i barthau Galilea, ac ymsefydlodd mewn tref a elwyd Nazareth, fel y cyflawni dy gair a lefarwyd trwy'r proffwydi, gelwir ef yn Nazaread. Wel, os ydych chi'n sylwi, mod i chydig bach allan o wynt. Dwi newydd redeg fyny grisia yn ystod y gwasanaeth, yn ystod y darlleniad, achos nes i anghofio bod yna rhywbeth oedd wrth ochr yng ngwely fi o'n eisiau ddangos i chi. Yr arferiad, yr amser yma o'r flwyddyn ydy bod ni'n gofyn i blant be ges di dolyg. Ond dwi'n isio i chi gyd ymatab gan ddeud be nathoch chi gael dolyg. Ond dwi'n mynd i rannu hefo chi un rhodd dwi wedi dderbyn y dolyg yma. Ac un dwi wedi... ni'n mynd i ddeud mwynhau
Mae'n gwybod os na mwynhau ydy'r gair cywir, yna i egluro mwy am hynny yn nes ymlaen. Dwi wedi bod yn pori drwyddo fo drost yr wythnos a mwy arall sydd wedi pasio ers Dolig. A hwn ydy'r y llyfr dwi wedi gael. Llyfr ynglyn â doctor, Cristion o doctor yn Syria a'i brofiad o fyw trwy'r 10 mlynedd erchyll dwytha o ryfal cartra yn Syria. Yr heria mae o wedi wynebu, a sut mae ffydd o wedi gynnal. Felly diolch fawr iawn am y llyfr yna. Dwi bron a'i orffan o. A be o'n i ddeud oedd, dwi'n yn gwybod os yna mwynhau ydy'r gair cywir am y math yna o lyfr, achos mae o'n echrydus, nid y llyfr, ond yr hanes o be maen nhw wedi wynebu yn y rhan honno o'r byd. Da ni wrth gwrs yn clywed tameidia bob hyn a hyn o sut mae pethau'n Syria, o mae dychmygu byw trwy yr casineb yna, y dryswch, pwy sydd yn erbyn pwy, a sut mae cymdeithas yn chwalu yn torri calon rhywun. Ond wrth i ni feddwl am yr hanes yna a deud, wel, dwi'n yn gwybod os dwi'n ei fwynhau o, ond yn sicr mae o wedi cael cryn effaith arna i, mi fasa o'n bosib i ni wneud rhywbeth tebyg am y darlleniad y glwson ni Gweno yn ei ddarllen yn gynharach. Hynny di, mae'r hanes ydyn ni'n ei gael yna yn un sy'n gwneud i ni deimlo yn anghyffyrddus yn dydy. Ddim yn un y byswn ni'n deud da ni'n mwynhau i glywed o, ond eto mae o i gael effaith arna ni. A gai egluro wrthych chi pam nes i ddewis yr rhan yma o'r Beibl i ni fyfyrio arno fo bore yma. Mae o'n arwain ymlaen o yr hyn o'n i'n sôn amdano fo bore Dolig yn Gwasanaeth ni a deud y gwir. Sef bod angen i ni feddwl am yr hanesion am Iesu'n cael ei eni yn y cyd-destun Beiblaidd priodol. Hynny di bod ni'n meddwl am ymgnawdoliad Iesu Grist mewn sefyllfa o mae hynny effeithio yn bywyd ni i gyd, nid dim ond chydig wythnosa yn mis Rhagfyr. Ac felly bore yma, be da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i roi chydig o amser i ystyried sut mae Efengyl Mathew am i ni weld genedigaeth a bywyd y Meseia yn gyflawn wrth i ni ddarllen diwadd yr ail benod o'i Efengyl o, ac wrth gwrs cychwyn yr ail benod ydy'r hanes am y doethion. Sut ydych chi'n disgrifio yr hana yma glwson ni'n gynharach? Tywyll a digon brawychus mewn gwirionedd, ynde? Sôn am Iesu a'i deulu daearol yn gorfod dianc fel ffoaduriaid i'r Aifft, oherwydd bod yr arweinwyr, y brenin Herod, am ei waed o, a bod na erchylldra'n digwydd lle mae Herod yn lladd y bechgyn dyflwydd oed a'i ai i gyd o gwmpas Bethlehem. Tywyll a brawychus yn sicr, ia, ond hefyd gobeithiol os ydyn ni'n ei ddarllen o yn y cyd-destun Beiblaidd yma Mathew am i ni wneud. Wrth gwrs, achos nid hanesion allan o'n unlla yn ddigyswllt ydy hyn, mae yna ragarweiniad iddyn nhw. Mae penod 2 Mathew yn dod ar ôl penod 1 Mathew, sydd yn rhoi i ni y Meseia yn cael ei eni a sut ddigwyddodd hyn. Felly, da ni'n clywed am Iesu a'i deulu yn ffoi i'r Aifft, ac yna sut maen nhw'n dychwelyd i Israel ar ôl i fab Herod Archelaus ddod yn frenin yn Jwdea a fod o'n parhau i fod yn fygythiad. O'n i'n sôn bod yr hanes yma'n dywyll ac yn brawychus. Mae o hefyd yn hanes sydd yn gwneud i ni deimlo'n ddigon anghyffyrddus yn dydy. Dydy o ddim yn syndod bod yr hanesion da ni'n ddefnyddio ar gyfer drama'r geni yn hanesion sydd ddim yn cynnwys y darn yma o Efengyl Mathew. Dydy o ddim yn rhywbeth da ni'n deimlo sydd yn addas ar gyfer plant, ac mae o'n arwydd, mae siŵr gen i, o'n sefyllfa, o'n diwylliant ni, bod hanesion fel yma'n gwneud i ni deimlo'n anghyffyrddus ddifrifol. Oherwydd yr hyn sydd i'n haro fi o ddarllen y hanes y gyfrol nes i ddangos i chi'n gynharach, ydy mae pobl
Cristnogion sydd yn byw mewn sefyllfaoedd o ryfel a chamdrin yn darllen hanesion fel yma a maen nhw'n gweld, wel ie, bywyd go iawn ydy hwn. Pan da ni'n meddwl am Iesu Grist, da ni'n gweld rhywun sydd wedi dod i sefyllfa debyg iawn i ni. Wrth i ni ystyried y rhan yma o Efengyl Mathew bora yma felly, dwi am dynnu'ch sylw chi at ddau beth yn arbennig. I ddechrau, y ffaith bod y Meseia yn un sydd yn ysgidia ni, fel petai, ac yna yn ail, y ffaith bod y mab wedi dod i wireddu cynllun tragwyddol Duw. Y Meseia sy'n yn sgidia ni, ac yna'n ail, y mab sydd wedi dod i'r byd i wireddu cynllun tragwyddol Duw. Chwch ni gychwyn felly yn ystyried y ffaith bod y Meseia yn sgidia ni. Be dwi'n meddwl wrth ddeud hynny? Wel, y ffaith bod Iesu Grist yn amlwg yn gallu uniaethu â ni pan mae hi'n dod i dreialon bywyd, pan mae hi'n dod i feddwl am fygythiadau brawychus, a'r ofna yr ydyn ni yn delio nhw o ddydd i ddydd. Hynny ydi, doedd dyfodiad Iesu Grist i'r byd ddim yn rhyw drip bach dymunol, fact-finding mission o, dwch ni weld sut mae pethau ar y ddaear. Dim o gwbl. Mi oedd o'n aberth enfawr i fab tragwyddol Duw ddod o'r gogoniant i ganol yn llanas ni, a dyna mae o wedi wneud, dod i ganol yn llanas ni, mwyn yn hachub ni o ddinistyr pechod a drygioni. A mae o'n gwneud hyn yn bwrpasol, wrth gwrs. Dros misoedd ola 2021, mi oedd na lot o sylw wedi cael ei roi yn y wasg ynglyn â'r honiadau yma am bartion yn rhif 10 Downing Street, lle oedd gweddill y wlad i gyd mewn cyfnodau clo bod yr arweinwyr, y gwleidyddion, y bobl bwysig oedd yn deud wrthyn ni be oedd y rheola bod nhw'n cario ymlaen rhyw fath ag arfer. A'r honiad oedd yn cael ei wneud oedd bod hyn yn dangos sut oedden nhw out of touch. Hynny ydi, gymaint o straeon ar y newyddion glywod rhywun, lle oedd aelodau'r cyhoedd yn deud, oedden ni'm yn cael mynd i'n unlla, ches i ddim gweld nain yn ei misoedd ola, ond eto oedd hein yn byw fel tasa'r rheola ddim o bwys iddyn nhw, oedden nhw'n cario ymlaen i wneud be oedden nhw isio. Nid felly ma hi hefo Iesu Grist, nid felly ma hi hefo Meseia Duw. Ella bod hi'n hawdd iawn i ni fod out of touch hefo'r gwaredwr, ond y fath gysur ydy gwybod bod o ddim out of touch hefo ni. Dydy o ddim wedi cadw ei hun mewn rhyw sefyllfa bach freintiedig, lle dydy pechod ag angyfiawnder a chamdriniaeth ddim yn dod i'w rhan o. Na, mae o wedi wynebu'r cyfan. Mae o'n dallt felly yn iawn. Be bynnag ydy'r poen, be bynnag ydy'r torcawlon, y pwysa llethol yr ydych chi o bosib yn gario heddiw. Neu y byddwn ni yn ei wynebu drost y 12 mis nesaf, mae Iesu Grist yn gwybod yn iawn, mae o'n dallt yn iawn, mae di bod yn ysgidia ni yn barod. Da ni'n ymwybodol yn y cyfnod da ni'n byw, bod na lot fawr o sôn am stigma sy'n gallu bod yn gysylltiedig â sefyllfaoedd arbennig neu cyflyra penodol. A bod y stigma yma yn stopio pobl rhag rhannu hefo eraill, rhag siarad yn agorad am y ffordd maen nhw'n teimlo neu be maen nhw wedi ei brofi. Ac wrth gwrs mae hyn yn erchyll ac mae o'n gwneud yn broblem waith eich bod chi'n teimlo na chi ydy'r unig un nad oes na le i droi. Ond wrth i ni ystyried be ddigwyddodd i Iesu Grist, mae yna gysur yna o bod mi allwn ni fynd â phopeth at yn gwaredwr ni, mi allwn ni droi a chyfadda a rhannu mewn gweddi am bob sefyllfa bosib wrth Iesu Grist. A mi fydd o'n dallt. Mi fydd o'n dallt sut da ni'n teimlo. Mi fydd gynno fo brofiad ei hun o wynebu y pethau anodda fyddwn ni fel pobl yn ei wynebu. A mae rhaid ni gofio bod y syniad yma o dim ond fi sydd yn gwybod be ydy hyn, allai ddim rhannu hefo neb arall, bod na elfen dywyll iawn yn hynny.
sydd yn gorfodi pobl i fod yn ynysig ac i deimlo bod nhw yn unig ac yn mewn cornel. Ond wrth gwrs, mae Iesu Grist wedi dod fel nad ydyn ni yn gorfod teimlo felly, bod na ffordd allan wrth i ni allu troi at yr un tyner, yr un grymus, yr un cariadus Iesu Grist ei hun. Ac lle mae'r diafol isio'n gwneud ni ar ben yn hunin ac i bellhau oddi wrth yr arglwydd, mae Iesu Grist wedi dod yn agos ata ni ac yna deud, dowch ata fi, dowch hefo'r hyn sydd yn eich llethu chi, dowch fel ag yr ydach chi'n eich pechod yn eich bryntsni, mi na i'ch derbyn chi trwy fy marwolaeth, mi na i'ch gwneud chi yn lân. Chi'n cofio yr emyn o'r fath gyfaill ydy'r Iesu. Mae'r ail bennill yn deud cyfaill yw sydd dal yn ffyddlon cydymdeimlo mai a'n llef. Gwyr yr Iesu am ein gwendid. Awn ar cwbl ato ef. Gaich annog chi bore yma. Fel dwi'n gorfod annog yn hun. Be bynnag sy'n pwyso na chi. Be bynnag sy'n eich llethu chi. Ewch at Iesu Grist a rhannwch hefo Crist, yr un sydd yn dallt yn iawn, ond hefyd, os gewch chi gyfle, rhannwch a phobl eraill hefyd. Mae Iesu Grist wedi bod yn ffwadur. Mae wedi bod mewn sefyllfa fregus lle mae yna elyniaeth erchyll yn ei erbyn o. Mae wedi bod yn ddigartra. Ac felly mae'n gallu cydymdeimlo â pob un ohonan ni sydd wedi ofni rhai o'r pethau yna yn hunin. A mae hynny'n dangos mor unigryw ydy Iesu Grist fel yn gwaredwr ni. Mor addas ydy o i fod yn un sy'n pledio ar yn rhannu fel ac y mae o yn gwneud ar hyn o bryd. Gwrandwch ar y geiriau yma o ail benod y llythyr at yr Hebreaid wrth sôn am Iesu. Felly, adnodau 17 ac 18 hyn, felly roedd yn rhaid i Iesu gael ei wneud yn union rhan fath a ni, ei frodyr a'i chwiorydd. Dim ond wedyn y gallai fod yn archoffeiriad trigarog a ffyddlon, yn gwasanaethu Duw ac yn cyflwyno aberth fyddai'n delio gyda phechodau pobl a dod â nhw i berthynas iawn gyda Duw. Am ei fod o'i hun wedi diodda ac wedi cael ei demtio, mae'n gallu'n helpu ni pan fyddwn ni'n wynebu temtasiwn. Nid darllan am ddiodda mae Iesu Grist wedi wneud. Nid hel gwybodaeth am brofiadau pobl, mae o wedi diodda ei hun. Mae o wedi cael ei demtio ei hun. Ac felly fod i'r un mwyaf addas i weinidogaethu i chi a finna bore yma. A mae hyd yn oed wedi wynebu cael ei ddirmygu yn dydy. Ella bod chi'n meddwl wrth glywed y darlleniad, be oedd y sôn yna am Nazareat? Bod y proffwydi yn deud y bydda fo yn cael ei enni'n Nazareat. Wel, mae yna chydig bach o anghytuno ynglŷn â esbonwyr Beiblaidd be yn union mae hyn yn ei olygu, achos dos na ddim dyfyniad o'r Hen Testament yn sôn am y Meseia'n dod fel Nazareat. Ond be maen nhw'n awgrymu ydy bod y gair Nazareat yn rhyw fath o air dirmygus am rhywun oedd yn dod o Nazareth. A da ni'n gyfarwydd â hynny'n dydan. Dwi wedi cael y clywed mae'r disgrifiadau dirmygus enghraifft sy'n cael ei defnyddio yn Ysgol Glan Clwyd ydy Welshes neu Townies. Lle ges i'n addysg yn Ysgol Dyffryn Conwy, Josgins a Townies oedden nhw. Ond maen nhw'n derma dirmygus, dilornus yn deud nhw y bobl yna. Ac felly oedd y term Nazareat yn cael ei ddefnyddio pethau yna o Nazareth. A da ni'n gweld hynny yn y Testament Newydd yn dydan. Lle mae Nathanael yn cyfarfod Iesu Grist ac yn deud, ddaeth unrhyw beth da o Nazareth erioed. Meddwch. Felly oedd Meseia, mab Duw, gwaredwr y byd yn cael ei drin, cael ei ddirmygu, yn cael ei wawdio. Y fath gysur ydy o'i Gristnogion heddiw, sydd yn cael ei gwawdio a'i dirmygu bod yn meistr, bod yn harglwydd ni wedi cael yr union yr un driniaeth. Ac wrth gwrs, dyma mae'r Hen Testament yn ei ddangos, y bydda'r brenin, y bydda Meseia Duw yn un felly. Chi'n gyfarwydd â geiriau cyfarwydd y broffwydoliaeth hon. Eseia 53. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolyr. Roedd fel pen cuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu eto, ein dolyr ni ac ymerodd.
A'n gwaeledd ni a ddygodd, a'n unain ei gyfrif wedi glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwm. Hwn ydi o. Meseia Duw sydd yn sgidia ni. Yr un sydd wedi derbyn yn dolur a'n gwaeledd ni sydd wedi cael ei ddirmygu yn mwyn ni, yr un sydd yn dallt ni fel ag yr ydyn ni yn gwendid. Felly y Meseia yn sgidia ni i ddechrau, ac yn ail, y mab sydd wedi dod i gyflawni cynllun tragwyddol Duw. Yndi, mae'r hanes yma yn dangos mor isel yr aeth Iesu Grist, bod wedi bod yn ffoadur, bod yr awdurdodau am ei waed o bod o'n mewn peryg cyson. Ond hefyd, da ni'n gweld ochr yn ochr â hynny, penderfyniad Duw i wneud daioni i'w bobl. Y penderfyniad yma olygodd yn y diwedd y daeth na a chrybwr i'r byd i goncro pechod a chasineb. Be da ni'n weld yn yr hanes yma ydy y camau be ddigwyddodd i Iesu a Mair a Joseph, sut gafodd o'i gyfarwyddo i'r aifft ac yna nôl i Israel, ond mae yna fwy yn cael ei ddeud hefyd yn does. Oherwydd os da chi wedi gwrando'n ofalus, mae yna ryw fformula mae Mathew yn ei defnyddio yn fama. Lle mae o'n dweud nath hyn i gyd digwydd mwyn i'r hyn ddywedwyd gan Dduw yn y gorffennol yn yr Hen Testament gael i gyflawni. Dair gwaith, deud y gwir, mae hyn yn digwydd. Felly y cyflawnwyd y gair a lefarwyd, a mae yna ddyfyniad o Hosea 11:1, dyfyniad o Jeremia, ac yna fel o'n i'n sôn, yr crynhoi yna o syniadau o'r proffwydi wrth sôn am y Nazaread. Ond mae hyn i gyd yn dod â ni i bwynt pwysig iawn yma Mathew am i ni sylwi arno fo. Nid hap a damwain ydy bod Iesu wedi eni. Nid digwydd dod yn rhyw fath o arwr nath Iesu Grist achos bod wedi cael ei eni yn y lle iawn ar yr amser iawn. Mae cyfan yn rhan o gynllun Duw yn wahanol i gymaint o ffilmiau da ni'n gweld heddiw, lle mae yna arwyr fel Spider-Man digwydd bod yn arwr achos bod yna ryw ddamwain, dwi'n meddwl bod yna bry ymbelydrol wedi i fita fo a bod o'n cael y galluoedd yma trwy lwc wedyn, nid felly mae hi hefo Iesu Grist. Na, cynllun tragwyddol Duw sydd yma. A da ni yn gweld cyfanrwydd y cynllun wrth i ni ddarllen y Beibl i gyd. O Genesis mae Duw wedi bwriadu i'r fab ddod. Mab sydd yn mynd i goncro'r ddraig. O Genesis mae yna elyniaeth wedi bod rhwng yr un drwg a daioni Duw a Iesu Grist ydy'r un sydd wedi dod i wireddu yr holl ddisgwyl yna fuodd trwy'r Hen Testament. A mae Mathew yn yr hana yma, fel tasa fo isio i ni weld yn glir, bod Duw trwy'r Hen Testament wedi rhoi rhyw rhagflas bach i ni, rhyw adlais bach o Moses yn arwain i pobl Dduw allan o gaethiwed i wlad yr addewid. Bod ni'n gweld adlais yn fanno o be mae Iesu Grist yn wneud yn dragwyddol yn achub i bobl o gaethiwed bechod i fywyd tragwyddol. Ym mhennod gyntaf Mathew, mae o yn dangos bod yr Hen Testament yn ragarweiniad i ddyfodiad y Meseia. Ac yn yr hanesion yma, da ni'n gweld hyn yn glir. Mi fuodd Iesu yn ffoadur, mi oedd y brenin am ei waed o i'r gradda bod o'n barod i ladd pawb o'r hogia tua'r un oed efo Bethlehem. A sylwch bod y gwrthwynebiad yma o ienedigaeth o. Nid just ar ddiwedd i fywyd y profodd Iesu wrthwynebiad, ond trwy gydol i fywyd. Mae o'n wrthwynebiad satanaidd sy'n parhau hyd y dydd heddiw yn erbyn pobl Duw, yn erbyn yr Efengil, lle mae yna erledigaeth lle da chi a finna o bosib wedi wynebu ymosodiadau neu gwrthwynebiad am be da ni'n gredu. Pam? Achos mae Satan yn parhau i fod ar waith yn erbyn Iesu Grist. Ond fel da ni'n gweld o'r hanes yma, di hynny ddim yn drysu cynllun daionus Duw na di. Mae o'n parhau i gyflawni yr hyn mae o yn ei fwriadu. A da ni'n mynd i orffan yn ystyried y dyfyniad canol yna sydd yn sôn am y proffwyd Jeremia a Rachel
yn wylo yn rama. Be sy'n mynd mlaen y fanna? Wel, be sy'n digwydd ydy bod Mathew yn dyfynnu o Jeremia 31:15. Ac yn yr hanes hwnnw, yn yr Hen Testament, mae'r genedl ar fin cael ei caeth gludo i Babylon. Ac wrth i bobl Dduw gael ei concro galon y gelyn a'i symud i bencadlys y gelyn, mae'r merched yn wylo drost i bechgyn sydd am gael ei lladd a'i cipio. A mae Jeremia yn cofio nôl i hanes Rachel a sut yr oedd hitha hefyd fel tasa hi'n wylo hefo merched Rama am yr hyn oedd yn digwydd i'w disgynyddion hi. A mae Mathew yn gelfydd iawn yn deud mae beth sy'n digwydd wrth i hogia bach Bethlehem gael ei lladd gan Herod yn atgoffa ni o be ddigwyddodd yn hanes Jeremia a'r gleithglyd. Ond mae penod 31 Jeremia i gyd yn benod o obaith. Yndi, mae'r wylo yma, mae'r galar yma mynd i ddigwydd, ond nid am byth. Oherwydd mae Duw yn gweithredu. Mae Duw yn mynd i sicrhau parhad a diogelwch tragwyddol i bobl. A mae yna ran enwog o Jeremia 31 ar ôl y dyfyniad yn fama sy'n cael ei ddefnyddio yn y llythyr at yr Hebreaid i sôn am sut mae Iesu Grist wedi cyflawni a ddewid mawr Duw am gyfamod newydd. Gwrandwch ar y geiriau yma o Jeremia 31. Y mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd a thu Israel ac a thu Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithym a'i hynafiaid, y dydd ac y feilais yn ei llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft. Torasant y cyfamod hwnnw, mai my fi oedd yn arglwydd arnynt, medd yr arglwydd. Ond dyma'r cyfamod a wnaf a thu Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Prof yng nghyfraith o'i mewn, ysgrifennaf hi ar ei calon, a bydda fi'n dduw iddynt a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei berthynas gan ddweud adnebydd yr arglwydd, o blegyd byddant i gyd yn fadnabod, o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, medd yr arglwydd, oherwydd maddeuaf iddynt ei drygioni ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Chi'n gweld yma hyd yn oed y gyflafan yna achosodd Herod yn lladd yr hogia bach, y galar oedd yna yn Bethlehem, yn un sydd yn atgoffa ni bod genedigaeth Iesu Grist, bod y ffaith bod Iesu wedi cael ei gadw o'r cyfan yn dod â gobaith i ni yn y pen draw. Y bydd yn dagra ni yn cael ei sychu yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. Pam? Oherwydd be mae Iesu Grist wedi gyflawni, oherwydd y cyfamod newydd, y maddeuant, yma Duw wedi sicrhau wrth i'w fab annwyl Iesu Grist ddod i'r byd, tyfu'n ddyn, marw ar y groes am yn pechoda ni, a choncro marwolaeth unwaith am byth trwy atgyfodi. Felly, be bynnag ydy'n profiadau ni ar hyn o bryd? Sut bynnag ydych chi'n gweld pethau yn y cyfnod yma, cofiwch bod yna stori fwy tu ôl i'r cyfan. Sut bynnag y bydd pobl yn croniclo hanes pobl Syria am y 10 mlynedd dwytha, mae y rhyfel yna yn gorfod bod yn gefndir i'r cyfan ac yn effeithio ar bob rhan o'i bywydau nhw. Felly'n union i ni. Ella nad ydyn ni'n dallt, ella nad ydyn ni'n gweld sut mae Duw ar waith ar hyn o bryd, o mae o. A mae dyfodiad Iesu Grist i'r byd yn brawf digamsyniol am byth bod Duw yn cadw at iair yr hen addewid hwnnw wnaed yn Eden. Bod o yn cadw at ei gyfamod a fydd o byth yn cefnu ar ei bobl. Iesu felly, y Meseia, ydy'r uchafbwynt tyngedfennol i gynllun tragwyddol Duw. Fod i'r un sydd wedi dod â'r cyfamod newydd hwnnw i fodolaeth i sicrhau bod pawb sy'n trystio yn y fo yn cael maddeuant. Bod ni'n cael yr ysbryd glân a chyfraith Duw ar yn calonna ni. Ac wrth i ni y bora yma droi at Iesu Grist mewn ffydd, mi gawn ni'na brofi cariad tragwyddol y Duw yna, wnaeth yr addewid sydd i weld mor aml yn codi ben yn yr Hen Testament. A mi allwn ni'na hefyd, trwy ffydd yn Iesu Grist, weld daioni Duw
a profi i ofal tadol o trwy pa bynnag sefyllfa anodd da ni'n ei wynebu ar hyn o bryd. Diolch i chi am wrando, diolch i chi am ymuno, gobeithio bod chi wedi profi bendith ac y cewch chi bendith yn myfyrio ar rhan yma o Efengyl Mathew dros yr wythnos nesaf. Da ni am orffan felly wrth foli Duw yn defnyddio un o emyna, un o'n cyndeiddia ni yn yr ardal hon, Edward Jones, maes y Plwm, sydd yn sôn am gyfamod Duw. 207 ydy rhif yr emyn yng nghaneuon ffydd. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni sifl o'i le, nid ie a nag eiw. Cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith maint ei pla, daw tyrfa i ben ei taith. A'r pennill ola, a cofiwch na Iesu Grist sydd wedi sicrhau cyfamod Duw i ni wrth wrando'r y geiriau yma. Llithro i'r llaid a llygru defaid Duw, cyfamod sy i'w codi i fyny'n fyw, a golchi gyd ei holl aflendid hwy, a'i dwyn o'r bedd heb ddim am hiredd mwy.